Alors les amigos, donc un petit rappel d'il y a la séance précédente, Inch'Allah. Donc on a deux types de stock. Le stock initial et bien sûr le stock final. D'accord? Je fais la variation de stock égale le stock final moins le stock initial. C'est bon les amis? Donc, la variation de stock, il y a positif, comme il y a négatif. Il a positif, il s'agit d'un stockage. La signification liée, il s'agit d'un stockage. Il a négatif, il s'agit d'un déstockage. C'est bon les amis? Donc, d'accord. Donc, la variation de stock, bien sûr, les types de stock, les marchandises, produits finis, matières et premières et fournitures, ils ont la même règle de la variation. Ça fait quand je ouvre le stock d'hier, je fais l'exercice d'hier, ou je marchandises, ou produits finis, ou matières premières, on la variation de stock, comme je fais le stock final montant d'hier, le stock initial, bien sûr, la signification d'hier. D'accord? Donc, au niveau de cette séance, Inch'Allah, on va essayer d'expliquer comment établir les comptes schématiques. D'accord? Donc, qu'est-ce qu'on a dit le compte de stock et qu'est-ce qu'on a dit le compte de variation de stock. D'accord? Donc, on dit par exemple de marchandises. D'accord? Marchandises. Qu'est-ce qu'on a dit? Stock de marchandises. Qu'est-ce qu'on a dit? La variation de stock de marchandises. D'accord? Donc, d'abord, qu'il fait, c'est dire les comptes. D'accord? Les comptes schématiques disent les éléments. Donc, on a ce que dit le compte schématique. Débit, crédit, débit, crédit. أنا في هذه السيرة الدراري كنحاول نسامبليفي ما نبسط لا كونطابيليتي بطريقة اللي يفهمها كلشي صافي دونك راه هذا الشيء راه تري سامبليفي داكوغ دونك هذا هو لو كونت شيماتيك كيكون على شكل تي كيكون فيه الديبي الكريدي اللي ما كيعرفش شنو هو الديبي والكريدي لي زومبلوا اي لي ريسورس داكوغ دونك كيكون عندي ديما شنو قلنا تروا تيب دو ستوك مارشانديز برودوي فيني ماتيير بروميير اي fourniture d'accord par exemple حنا خدامين على المارشانديز في هذه الحاله قلت لك دير لي كونت شيماتيك ديال المارشانديز وديال الفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كنجي لهاد الكونت شيماتيك هنايا كنكتب مارشانديز صافي وكنجي لهاد لو كونت شيماتيك وكنكتب فارياسيون ها هي دلتا هي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز سي بون ها هو لو كونت ديال ستوك اللي هو ستوك دو مارشانديز وها هو لو كونت ديال الفارياسيون صافي بيان سور عندي ستوك انيسيال ديالي وعندي ستوك فينال هاد ستوك انيسيال وهاد ستوك فينال راه كيكونوا على شكل مونطون صافي باغ اكزومبل هنايا 10000 وهنايا 20000 باغ اكزومبل سي بون لي زامي واضح دونك باش ندير لي كونت شيماتيك ديالي كنجي لو كونت ديال ستوك اللي هو هذا هو مارشانديز كون اختاريت برودوي فيني نجي نكتب هنا برودوي فيني كون اختاريت ماتيير اي فورنيتور نجي نكتب هنا ماتيير اي فورنيتور وهنايا عاوتاني فارياسيون ستوك على حساب واش انا في المارشانديز ولا برودوي فيني ولا ماتيير اي فورنيتور سي بون دونك كناخذ شوف معايا كناخذ لو ستوك انيسيال كنحطو هنا في الديبي ديال لو كونت ديال المارشانديز وكنحطو هنا في الكريدي ديال لو كونت ديال لو ستوك وكنحطو هنايا في الديبي ديال le compte ديال variation stock. C'est bon? Donc, stock initial, هنا وهنا وهنا. هاد l'opération اللي درت سميتها annulation du stock initial. L'annulation du stock initial. La deuxième étape هي le stock final. D'accord? Donc, كناخذ le stock final كنحطو في الديبي ديال le compte stock. Stock final. وكنحطو في الكريدي ديال le compte de variation. Stock final. C'est bon? Donc, هكا كندير c'est à travers cette manière de comment établir le compte schématique d'hier. C'est bon? Donc, notre stock final, cette opération est annulation de stock initial. Est-ce qu'il faut annuler le stock initial? Je me dis, et l'opération dit le stock final là, ou là, c'est la constatation du stock final. D'accord? C'est bon? Donc, bien sûr, qu'il faut les soldes. Donc, il faut les comptes schématiques qui confirment des soldes, soit des soldes débiteurs, soit des soldes créditeurs. Le compte schématique ديال le stock ديالي soit de marchandises, soit de produits finis, soit de matières et fournitures, toujours كيكون عندي un solde débiteur. Un solde débiteur, d'accord?
فهنايا في لو كونت ديال فارياسيون على حساب واش لو ستوك فينال اللي كبير اولا لو ستوك انيسيال اللي كبير توجور كنشوف الجهه اللي كبيره باغ اكزومبل ناخذ هنايا مثلا عندي هنا 10000 ستوك انيسيال هو 10000 غنعوضو ب سي بون لو ستوك فينال هو 20000 شكون اللي كبير لو ستوك فينال بيان سور دونك كنجي كندير 20000 موان 10000 ايغال 10000 دونك كيكون عندي ان سولد كريديتور باش نجيب ليغاليتي اونتر لو ديبي اي لو كريدي ديالي سي بون Donc, le stock final égale 20 000 moins 10 000, donc on a un solde de créditeur de 10 000. Ça fait? Mais là, quand on a un solde créditeur, un solde créditeur qui a le stock final, ça fait le stock final que le stock initial. Quand on a des soldes créditeurs, un solde créditeur, débiteur, qui يعطيني أن لو ستوك فينال صافي أصغر من لو ستوك إنيسيال دونك هادو هما لي كونت شيماتيك ديالنا نتمنى كلشي هادشي يكون واضح جيسبر كو هادشي يكون واضح في المتناول على سيونس بروسيون إن شاء الله